Haimena je hegî ma i, zai haimena je kelum de lei. Namai keriekeu zie 11, tingkum 2024 bamai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North Eastern State of Mizoram benai Assam gu border heramrai ge kakleube lam ge kedei ndeu lam gene tew nchi ra hangge nguampau ra hang Mizoram gu Chief Minister kahechibepeu Lalduhoma ne pe gu counterpart Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam gu Chief Minister je namai keu mâtie mak ze ngau hedau ze nguampau gu lei ze kacheu lei. Zaine mansa paume ne sa ze, penui kakge nguampau ze sam kahekibe ze Meghalaya capital Shillong ge wang da rabe keriekeu zie 19 mai dezaine North Eastern Council, NEC gu plenary session bambe ge hedau ze nguampau dau dui lei ze du kacheu de lei. Zaine leaders kena kakge peting ketieme ne state kena gu heramrai border ge kedei ndeu lam gene kakleube lam ge tew nchi ra hangge nguampau gu lei ze kacheu de lei. Zaine wang da rabe keriekeu zie 19 mai dezaine Meghalaya capital Shillong ge NEC North Eastern Council gu plenary session ze Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne nguatew gu lei ze kacheu lei. Zaine Assam benai Mizoram state gu kedei ndeu lam gene heramrai ge kakleube pep ze tettibe tingkum 2021 ndi keu ge kereime police sipaime kena kakge gimi kap kaheleibe gene lei, zai chipau mai ge police sipaime zaine Assam gene du civilian pelane mina hang seruk chai, zaine mina hang riakseruk riagumme kahezam de lei. Mizoram Vairengte keloa tai gene kedei ndeu lam gene kakleube pe ze, zaine kakleube pe lube chângge state kena kakge tew nchi ra hang, zaine desie ibe tew ra hangge ngua du nguampau de lei. Zaine Assam Rangapara gu gari tiebe tesau bam railway station ge ziemmena je kezuame ne zua ra hangge teitatme mina hang 13 mpuimi henapoine je Biswanath District gu police sipaime ramme ne nri pat kai, zai chige kezuame tâtewme mina hangna penâu benai penapeu Suraj Nahak benai penâu Swarasti Nahak je nîm, zaine penai taige kangguame mina hangkat Habib Ali je nîm de lei ze kacheu lei. Zai Punjab State gene Indiaram ge heleu tewchi kakesangbe peu popular singer Sonam Puri benai Nagaland gene heleu tewchi kakesangbe pui model singer Zuchobeni Tungoe ze namai keriekeu zie 11 bamai ge hegia gu lei ze kacheu de lei. Zaine Sonam Puri ne pechu interview peibe luage sa ze, penai je kahegiabe ze pebam bam na Nagaland gene du zaine Punjab gene du hegia gu lei ze kacheu lei. Zai penai ne penai je kahegiabe peluî yibe ze pebam bam na ge teilia nei lei ze kacheu de lei. Zaine UP Uttar Pradesh, Ayodhya ge wang dai rabe keriekeu zie 22 mai dezaine kakellumbe ki Ram Mandir latbe tâtewbe ge Congress President Mallikarjun Kharge, Congress gu Parliamentary Party Chairperson Sonia Gandhi zaine party leader Adhir Ranjan Chaudhary ze kû gaibe ze wang mak gu lei ze kacheu de lei. Zaine wang dai rabe keriekeu zie 22 mai dezaine Uttar Pradesh Ayodhya ge kakellumbe ki Ram Mandir latbe tâtewbe ge ze RSS ge pesuitewme ramme, Indiaram government teikansabe ge pesuitewme ramme BJP leaders, zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi du wang gu lei ze cheu, zaine Bollywood ge penui ji tatme ramme celebrities kecham chamme du wang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Arunachal Pradesh ge Indiaram gu central government ne gari mpui i kakesangbe teleu chu ra hangge kecharangkâng crore 1782 sanction tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize Indiaram gu Union Minister of Road Transport and Highway Nitin Gadkari ne ’nzenai keriekeu hezie 13 mai ge saba gai de lei. Zai chuna Arunachal Pradesh ge Indiaram gu central government ne crore 1782 kecharangkâng sanction tew gaibe gari mpuiki teleu ra hangge ze gari mpuiki ketiebe kilometer 82 lei ze kacheu de lei. Gari mpuiki gabe bam Arunachal Pradesh Upper Siang District, Pango benai Jorging ge du tat tau gu lei ze kacheu de lei. Zaine Union Minister of Road Transport and Highway Nitin Gadkari ne sa ze aize package kat benai package kena gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge Tapi Assembly Constituency gu sau ze ’ndaike electoral roll ge ziemmena la mei kacheube ze lia gai ze lamui de lei. Zai aize district leine gu Electoral Registration Officer ne lia gai de lei. Zaine Chief Electoral Officer ne sa ze chuna Nagaland ge electors ge bamme pelane ziemmena 13,848 lamui lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge state gu government ne chuaduaitewme je tew ngga ne ra hangge tâtewkeube ge ze Directorate of Vigilance and Anti-Corruptionme ne tattibe dam mai ge Chirang District gu Sub Inspector SI ze kecharangkâng lutewbe lam gene nîm de lei ze kacheu de lei. Zaine Directorate of Vigilance and Anti-Corruption teamme ne Chirang District gu Sub Inspector SI Chintu Das je nîmbe ze Daligaon Town Outpost ge gari nîm lu ze gari pei dai ra hangge kecharangkâng 10,000 kie ze demand tew ze kecharangkâng lube hi gene nîm de lei ze kacheu de lei. Zai Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam gu Chief Minister gu Facebook account ze heluichi makme hackerme ne hack tew ra hangge kalei ze kacheu de lei. Zai investigation lu gai dadege Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam gu Chief Minister gu Facebook account hack tew ra hangge kame hackerme ze Pakistan kedei gene lei ze kacheu de lei. Zai Chief Minister ne sa ze chunabe gu Facebook account hack tew ra hangge kame ze penui luichi ra hangge investigation lu lamui lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge mâpui nîm zuame mina hangna ze tattibe keriekeu zie 9 dam mai ge Guwahati gu gari tiebe tesau bam railway station ge Government Railway Police, GRPme ne nîm de lei ze kacheu de lei. Zaine Guwahati gu gari tiebe tesau bam railway station ge Government Railway Police, GRPme ne mâpui nîm zuame mina hangna ze nîmbe gene penai dagene kakkie pui medai nîm pat de lei ze kacheu de lei. Zai UP Uttar Pradesh, Lalitpur kacheube bam ge mpeunung ne penâu kinapui je penâu hang lu dai ra hangge penâu pe tingkum 22 kau benai pena heleu'mpoine tingkum 1 kau ze cricket kantabe bat ne lakchat ni lei ze kacheu de lei. Miduanggabe sam, UP Uttar Pradesh, Lalitpur kacheube bam ge mpeunung ne penâu kinapui je nguakelak tew dai ra hangge penâu benai pena heleu'mpoine pa tingkum 1 kau ze lakchat ni de lei ze kacheu de lei. Zai aize seu gai ze milungwang changbe zaine misuiyibe sam mak lei kagene aigumbe tâ kesiabe tâ ramme ze heli mak ra hangge, nting ra hangge rangba gai lei. Zai Gaza kedei ge Israelme nai Hamas sipaîme kakge hereitewbe lam ge Hamas sipaîme ramme chuna chu gu de lei ze kacheu de lei. Penui kuâ neu mak zing ze herei ze pie bam ta di ze chuna Israel sipaîme je nggi chu gu de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Muslimme ne kedei tei kansabe bam ramme Muslim countries ge Hamas sipaîme ruage besuitewbepeu chief Ismail Haniyeh kacheubepeu ne hereime ru Israelme je Hamas sipaîme hereitew ra hangge kie de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Israelme nai Hamas sipaîme hereitewbe ge ze Iran kedeime ne Hamas sipaîme je Israelme je hereitew ra hangge hereime ru gimi ramme kanga lei kacheube du saseu de lei. Zaine samkat gene Zeme ma nsa kibaume subscriber mâ ziemmena kie kesang kagene ziemmena pieme cham kesang, zaine ziemmename pieme kie kesang kagene video ze like tew gaime cham kesang lei. Chipau ziegene haimena je pie gai zaine like tew gai bam ra hangge kiam gai de lei. Aigene namai keriekeu zie 11 tingkum 2024, bamai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.